Je borok nok bara rikha, borokno sikri sokro khlaikha nok bara tongnai. Khok sini rasai rang riwi tomung nok phalnani gosiya hinkhe belaino hamya wngnai. Obo haino damrok simrok khlaikha bara tongnai. Patimung Agartala ni Milon Chokro amchaio. Sikri sokro khlaijakha nokni bukrajwk Kantirani Bhattacharya. Swkango bo Tripura University o sebok khlai tongmani tabuk pension no tongo. Bwsa bwtwi kebo kwrwi o kahamno sep naharwi do obo hai khe sikri sokro khlai tongkha. Aboni bagwino montri okrani thani chubachuni koimung narwkha chakrajwk. দৃষ্টি আকর্ষণের জন্য আমি বলছি, আমাকে যে কোনো সময় ওরা মেরে ফেলতে পারে, উনি যেন এই জিনিসটা একটু লক্ষ্য করেন, নাইলে আমি ওনার দ্বারস্থ গিয়ে, মানে, দুয়ারে গিয়ে। আপনি কি ওনার কাছে যাবেন? যাবেন? যেতেই হবে, যদি না উঠে, আপনারা না বলে আমি যাব। মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণের জন্য আমি এই কথাটা বলছি, আমাকে যে কোনো সময় ওরা মেরে ফেলতে পারে। Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rijago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation, and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai kai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai kai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham kai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkai teacher rok personally chwngno phwrwngo. Hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha, borokno chwngno tuna naio kaham lama o. Chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura. Kokduk number 9873673875.